Zoo rau peb cov nam cov txwv cov phooj cov ywg cov nkauj cov muam. Hnub no kuv xyoo no ces kuv tsis noj tsab noj tsev lawm, ces xyoo no kuv rov qab lug noj tsab pem no nrug cov kwv, cov kwv tij neej tsa, nkauj muam puab txhua tug noj tsab pem no. Teb chaws hloov lawm ntau. Thaum peb moog kuv nyob ntawm thaj chaw no moog ces ib ntoo tsis tau luaj li no ne, dloj lag dloj lug li na, ces tsawv tag npaum li no. Ces yug kuj txwv moog ces yug kuj hloov lawm ntau, tab sis ntawm tib no kuj tsis hloov li, thaum vas thaum teb lawv kuj faj nyo li no. Zoo tag npaum li no, cov phooj cov ywg ne, ces kuv coj peb moog saib tshuaj ua ke. Peb muaj qee tug has tas kuas kuv tso kuv tus npawb xuv tooj, kuv kuj tso tso rau huv lawm tab sis mej tsis faab ces mej tsis pum. Ces kuv coj peb saib tshuaj. Kuv txais me nquag cog tshuaj kawg ne, cog tau tshuaj ntau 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 li. Kuv ua tsom tso rau mej saib na. Txoj no ces peb nram qaab teb ces kuj cog tsis muaj li, toj sab na, peb lub zog, kuv lub qub zog no ces puab kuj ua txuj tsev neeg tim los kuj cog tau. Ib tug cog ces ntau tau tus cog tau, mej muaj qee tug kuj paub lawm, qee tug los kuj tsis tau paub. Muaj qee tug ntshai twb cog tau lawm tab sis muaj qee tug cog tsis tau ces kuv tso rau mej saib na. Saib tus tshuaj no nws zoo li dlaab tsi na. Tus tshuaj no nws yog ib tug mos mos li no, saib meej meej li na. Mos mos li no. Tus tshuaj no nws kuj khwv siv mus chawj siv hab coj mus paab ces tus neeg kws qhov ncauj muaj ntsis tawm, muaj ntsis mob es noj tsis tau nqaj qab lossis dlaab tsi, nws qhov ncauj kuj to lab vog es kuj has tas ncauj tawm no, peb Hmoob, peb hom Hmoob ces peb hu ncauj tawm no yog. Nws kuj noj tsis tau leej twg tsaug tus mob no no mas taag tug lawm tsis qee tug na. Tus mob mas taag tug tsaug li na. Ces nws kuj coj mus siv, coj mus so npuav rau qhov ncauj ces cov qhov qwj na kuj zoo, tus hum no kuj zoo lawm. Tus kuj tsis hum los nws nto tus tshuaj ib tug nqaj txawv txoj ntxhaa txawv ces nws kuj ib tug hum ib yam txawv tag taag tug zoo. Tab sis tus no nws zoo ib qho, qhov no qhov ib, qhov nws zoo ib qho, cov kws tsaug tes tsaug taw ne, ces kuv txawm paub cov kws kuv siv ne, mej muaj qee tug kuj paub ntau yam. Tus no tus npe hu ua, peb hu ua muaj ib txha hu xuv tav ntxeg, muaj ib txha hu lim tswb hob no. Ces tus nplooj mos mos li na, mej saib zoo na, mej tau paub na, muaj qee tug kuj paub lawm thiab muaj qee tug tsis paub. Ib txha hu xuv tav ntxeg, txha lim tswb hob, tus no zoo qhwv tes na. Tus no zoo qhwv tes kawg nkaus li, zoo qhwv tsaug tes tsaug taw, lossis lub pob txha na. Tus no koj coj mus dle xyaw cov tshuaj kws qhwv lub txha ntawd, ces tus no nws zam mob no na. Tus no koj coj qhwv mas kuj tsis mob tsis heev. Tus no yog qhwv kom tsis mob pes tsawg. Tus no tsis qhwv kom zoo os, tus no yog qhwv kom tsis mob pes tsawg. Paab cov tshuaj ntawd kom qhwv kom cov nqaj ntawd tum, kom cov nqaj ntawd tsis mob es yus tus mob ho tsis txhaum nyaj, tsis txhaum nyaj tau. Zoo kawg nkaus li tus tshuaj no, ces cov laug kuj ua nquag cog li no. Peb tam hluas no mas tsis txhaj cog na. Ces tam hluas no ces nws kuj tsis txhaj cog, cov no ces tsis txhaj tau. Saib zoo zoo na, tus no saib zoo os. Lug txug teb chaws no ces kuj no kawg nkaus li, kuj nab txhob xub kawg nkaus li xwb. Mej saib na, nab txhob xub ntoo mom li no, nab tej lub txhob zoo li no ne. Nws kuj no no heev, qhov no twb yog kaab me ntsis, tag kis sawv ntsuj mas tsis kaab sawv li lauj, no li no li. Ntawm no ces kuv txaiv lub chaw lub tsev na. Tab sis no nws tsis nyob ces nws khiav moog txug tus kwv thib peb nyob lawm, ces tus kwv ntxawg nyob no, tus kwv ntxawg tseem muaj lub tsev, ces lub tsis tshua lus nyob lub, ces lus tu npua, tab sis npua tuaj muab ntes tua txaj txaj ces tsis muaj, ces nws faaj nyob ces no. No muaj ntau ntau heev. Kuv txiv mas cog tshuaj ntau heev na. Cov tim no ne, cov twb puav leej yog, tab cov no kuv twb tso rau mej saib lawm. Tso no, tom tej no puav leej yog na. Ntshe tias muaj ntau thaj kuv tso tsob rau mej saib. Mej saib li no na, cov phooj ywg. Saib li no ces kuv li mas, kuv tus npawb xov tooj ces yog 0963331203, li ntawd. Mej puas paub cov lus no lawm? Kuv has lus Nyab Laj, 0963312073. Tas li na, saib li no. Nyob zoo na.